Kuv tas lub tsev lub qhov laig no mas kuv yeej tau hais rau nws laig lawm. Kuv tsaug zog na, kuv tsaug kuv sawv los ces kuv tias ua cas mej noj mov mej laig ces peb sim hu kuv laig thiab hab. Ces nws kov xov tooj na, ces npau taws ces nws cia li, kuv haus mov kuv noj los hais nws cia li sawv tsees muab Vajtswv mab ncaws, nws muab Vajtswv mab ncaws ces Vajtswv mab nyob tim qhov cub, ncaws kiag, ncaws kiag tag diav ces nws muab tag diav ntsawm lub ntsawm liam ces nws sawv tsees ces nws twv ntxhias kuv na. Nws twv ntxhias tias lub tsev ntawd twb tham tas rau koj thiab rau kuv tij nej lawm, lub tsev nws lub lawm no. Nws twv ntxhias sib ceg thaum twg hais thaum twg ces nws tias lub tsev nws lub xwb tsis yog kuv lub. Kuv tawm kuv sau nroj tawm, kuv phem kuv sau nroj tawm ces tsis qab hais lawm rau qhov tias nws hais lawm rau kuv nkaus xwb. Ib los ob los nws kuv tawm lub tsev, ib los ob los nws tawm lub tsev kuv tawm. Hab kuv ntaus li kuv tawm, kuv tas ua kuv tsa tes kuv tau ntaus koj lawm. Tias tsa tes ib yog ntaus lawm kuv tawm lub tsev ho mus. Hais thaum twg los kuv tawm lub tsev. Txij li thaum peb tham tas los ces nws yeej sib ceg kiag, nws av ces nws kuv tawm lub tsev tawm lub tsev mus ces kuv paub nws nyob lawm. Ces kuv twb tham nej ne tias kuv phem kuv tsis zoo ces kuv tawm ces kuv tawm, kuv tawm lub tsev nyob. Kuv tsis tau ua cas rau nws na, es nws kuv laij kuv tas li tas li tas li tas li xwb yuav ua cas. Ua no ces kuv tsis paub tab kuv qhuas kuv lub tsev li os. Kuv tsis tau ua cas rau nws li, nws tau tab yuav kuv ces kuv tsis pom qab nyob. Tag kuv tau ib hnub kuv tsis xav tau vaj ntog tsev los nws hais lo lus rau kuv ces kuv tsis muaj siab kho lub tsev na. Rau qhov tias kuv tej khwv twb yuav pab nyiaj rau kuv kho tsev, tab sis kuv tias cov tseem maj maj, rau qhov kuv tsis tau muaj ntau ntawm pem no twb kuv tsis tau ua. Hais kuv ces kuv muab chim mus chim los kuv yeej xav tias kuv tu siab rau qhov tu siab qhov twg lub tsev ho ces muab nws npe thaum twg sib hais lus thaum twg ces nws yeej hais kuv tawm lub tsev tawm lub tsev xwb, kuv hais tsis muaj siab kho kuv lub tsev lawm. Yog twb hais ntawm kuv muaj siab kho kuv lub tsev lawm mas tab sis mas tsis muaj siab kho kuv tawm ib los ob los kuv sau nroj tawm. Yog kuv tawm tsis tau yog kuv yog dev, nws hu tias kuv lub ntsej muag yog hais tsis yog ntsej muag aub, kuv lub ntsej muag yug, tus neeg ib yam xwb na. Mej pab hais rau hab kuv nws txhob hais ib los ob los los nws txhob hais tias lub ntawd nws lub tsev mas ua nws npe lawm, ua nws lub tsev lawm, twb ua daim ntawv twb muaj ib yim tas lawm, lub tsev nws li lawm xwb. Yog kuv phem twg ces kuv hais lus phem rau nws hab tsa tes ntaus nws ces ntaus nws thaum twg ces kuv tawm mus xwb, kuv twb tsis tau ntaus nws, tsis cia nws los xwb es nws kuv tawm lub tsev tawm lub tsev, nws muab hais los qhov no nkaus xwb na. Mej paub hais rau hais tias kuv txhob cem kuv thiab rau qhov hais tias tawm ib los ob los kuv sau nroj tawm. Yog kuv tawm tsis tau yog kuv yog dev, nws hu tias kuv lub ntsej muag yog hais tsis yog ntsej muag aub, kuv lub ntsej muag yug, tus neeg ib yam xwb na. Mej pab hais rau hab kuv nws txhob hais ib los ob los los nws txhob hais tias lub ntawd nws lub tsev mas ua nws npe lawm, ua nws lub tsev lawm, twb ua daim ntawv twb muaj ib yim tas lawm, lub tsev nws li lawm xwb. Yog kuv phem twg ces kuv hais lus phem rau nws hab tsa tes ntaus nws ces ntaus nws thaum twg ces kuv tawm mus xwb, kuv twb tsis tau ntaus nws, tsis cia nws los xwb es nws kuv tawm lub tsev tawm lub tsev, nws muab hais los qhov no nkaus xwb na. Mej paub hais rau hais tias kuv txhob cem kuv thiab rau qhov hais tias nej hais lo lus hnub tau nkaus kuv ces kuv yuav tsis paub tab kuv lub tsev, kuv tsis paub kho kuv lub tsev rau qhov tias yus xav kho los nws hais qhov yus tawm yuav tawm tawm xwb ntawd xwb, kuv tsis muaj siab kho kuv lub tsev. Nag hmo twb ua dab peb caug li ntawd es nag hmo ua cas koj ho pw es koj ho tsaug zog? Tsis yog nyuam qhuav noj na, nyuam qhuav tas su no, noj su no, noj su tag nrho kuv tuaj no na, noj su ces nws lawv muab pob zeb mas thaij hab lawv thaij thaij duab yuav muab xa rau nyaj kaus saib no, ces rub thaij rub sawv, saib lawv thaij duab tas rov qab mus pw, tsis muab su ua rov qab mus pw os, ces tam sim no sawv los ces ua cas lawv noj mov, lawv noj mov lawv tsis hu kuv no na. Es neb puas tau sib ceg dab tsi li mas nag hmo na? Ua cas nws ho ua li ntawd no mas? Tsis tau sib ceg li. Koj nyuam qhuav kiag kuv noj tau mov tag nrho kuv tuaj no. Es koj ho tsis nug nws tias ua cas koj ho hais dab tsi ntawd rau kuv, koj ho cem kuv dab tsi li ko, kuv twb tsis tau ua cas rau koj ne, kuv twb tsis tau ua dab tsi ne. Noj mov kuj mov cas nej tsis hais kuv paub, yog hais kuv paub es kuv kuj sawv nrog nej noj mov pob no tuaj xwb pob. Kuv hais ib lo txhaum, ib lo txhaum hais tias ua cas mej laig mov mej tsis hu kuv no na, kuv hais tub los no na, es tias npau taws khaws nkaus qhov no na. Ces nws cia khaws qhov ko muab koj npau taws xwb. Nws npau taws ces muab tsum mab ncaws na, tsum mab ncaws ces nws twb sau cov tais diav coj los, nws twb sau cov tais diav ces sawv tsees muab tsum mab ncaws nkaus ces tsum khub ces nws muab cov tais diav coj pais cia rau pem xwb, cov lub cov liam rau pem tais xwb os, ces sawv tsees ces npau taws ces cem kuv lub cem liam ces tas kuv tawm lub tsev hov mus. Tsis paub hais dab tsi rau neb na, kuv lam yog nej tij xwb kuv yeej tsis tau paub tias xyov nej teeb meem nej hais li cas rau cas, nej muaj li cas rau cas, tiam sis mas kuv ua nej tij ces kuv tham no xwb mas. Hais rau neb ob tug ua kwv kom neb ho ua tib zoo xav thiab, qhov yog los neb khaws coj mus ua neb lub neej. Hnub uas neb muaj teeb meem uas koj tau txais nyiaj lawv tso nplej xya yim xeem ntawd peb los mus sib hais, peb muab neb lub neej kho ntawd los txog rau niaj hnub no yog koj hloov koj tus kheej, koj hloov koj lub neej, koj ua koj lub neej zoo, koj tsis haus yeeb haus tshuaj li qhov yav tas los koj ua ntawd lawm, koj tsis txais nuj txais nqi li yav tas los koj ua ntawd lawm, ces yog hnub no mas wm ho nrhiav teeb meem li no rau koj, peb tias nws nrhiav xwb koj ho yeej ua tau lawm tiag tiag, tiam mas nws ho nrhiav teeb meem rau koj xwb ces koj yuav tau hais rau koj cov kwv tij, hais rau peb sawv daws hais tias koj yeej ua tau lawm, koj yeej ua tau lawm tiam sis nws yeej tsis xav ua neeg zoo, nws ua dog dig xwb ces koj tsis xav xim vaj kho tsev li ub li no lawm, koj thiaj tsis ua lub vaj lub tsev. Koj puas muaj qhov koj hloov koj tus kheej laib li hais xwb mas, koj puas tau hloov, koj puas hloov koj, koj puas txiav tau li hais tiag tiag? Yog thaum koj txiav tsis tau ces zoo ib yam hnub ib nej cov kwv tij hais koj. Koj tsis hloov, koj tsis txiav, txiav tshuaj li koj hais, koj tau hais rau cov kwv tij cov niam cov txiv Hmoob Thoj los mus rau sawv daws hnov ntawd. Yog koj tsis ua li ntawd ces tau yog Nkais tseem paub los yog mas wm tseem paub tias koj tseem ua koj txoj hauj lwm qub, tseem haus yeeb haus tshuaj li qub ces tau yog Nkais txhom tsis laib, txhom laib Nkais muab laib ces koj kawg plam li tiag tiag li thiab ntag. Qhov no mas kuv yog koj dab laug tsis yog kuv tsis xav pab koj, tiam mas kuv hais qhov ncaj ncaj xwb. Vim rau qhov daim ntaub daim ntawv ntawd kwv tij twb tsis kam lav ne yog, kwv tij twb tsis kam lav koj, kwv tij twb tsis kam nres koj, kwv tij twb tsis kam lav ces kwv tij tsuas nug koj tias saib koj puas kam txiav xwb, koj txiav puas tau koj tus kheej xwb. Yog koj txiav tsis tau ces kwv tij muab neb lub neej tshem xwb. Ho yog koj txiav tau lawm ces kwv tij ua raws li qhov koj txiav xwb ces ua ntaub ua ntawv rau neb tuav xwb ces yog koj ua tsis laib ces kwv tij faib neb lub neej xwb no ces qhov no ces yog ib qho uas koj tus kheej koj txiav txim koj lawm xwb, kwv tij tsis txiav txim rau koj Yij Vam. Ces kuv nug koj li ntawd xwb es saib koj tias ub, hnub no koj tuaj hais rau kuv no koj lub siab xav koj xav hais dab tsi tiag tiag, koj xav piav li ko rau kuv tuav kom kuv paub xwb pom los yog koj yuav hais hais tias zoo li no ces xav kom peb cov dab laug peb mus hais mas wm thiab nug mas wm saib mas wm ua dab tsi tiag tiag, koj ua dab tsi txhaum mas wm tiag tiag. Es txaus koj hloov los koj yuav hloov, ho txaus mas wm hloov los mas wm yuav hloov no los peb cov dab laug peb mam hais rau niam rau txiv lawv, es sab laj rau niam rau txiv lawv, niam saib niam txiv nkawd ho hais cas, niam thiab txiv nkawd tias ub, yog koj ces nkawd twb yog niam yog txiv nkawd twb yug mas wm neb ces nkawd mam li tuaj nug neb mam tuaj hais neb es saib yog ua cas mas wm ho cem koj li ntawd, ua cas mas wm ho tsis pub mov koj noj li ntawd, ho hais ntawd rau koj no tuaj ces niam thiab txiv nkawd mam tuaj hais neb thiab os. Kuv tuaj tias kuv phab nyas txiav mas mam ua pais. Tab sis kuv tsis kov lawm, kuv twb tsis kov tab sis mas kuv tuaj hais tu nrho thaum peb nyob rooj nrad kuv tuaj hais tias luam yeeb ces kuv rov kov na. Luam yeeb mas hnub ib peb tham kuv yeej hais tias yaj yeeb ces tsis xav pub koj kov lawm, tiam sis mas yog luam yeeb no ces nws yog qav nom qav tswv teb chaws haus. Yeeb yuav ho yog yeeb teb ho yeeb txhuv xwb, tab sis yog yeeb yuav. Tiam sis kuv nug koj ua yawm yij saib, puag thaum peb hais ntawd los txog rau tam sim no koj puas tau txiav sim txiav li koj txiav li koj tau hais rau sawv daws. Yeej tsis tau kov lawm, twb yog phab nyaj txiav phab nyaj txiav pais xwb. Twb tsis tau kov lawm, lawv yeeb kuj kov lawm, yeej mas wb pub kuv kov lawv yeeb mas kuv yeej hais. Dab laug ib zaug kuv hais rau koj, yog koj hais tias koj yeej yuav txiav lawm tiag tiag ces li Nplog hais, thaum lub sij hawm koj mus laij muaj phooj muaj ywg los phooj ywg yuav tsum nrog nraim koj tau. Ho lub sij hawm poj niam hais tias tsis cas pees koj mus laij lawm no los koj yuav tsum txhob mus laij lawm. Yuav tsum li uas nyob tiv tam poj niam tiv tam koj kom nto hli. Thiab tej zaum koj mus laij phooj ywg nrog koj mus laij koj tsis txhob ua li yav tag los koj ua, kuv ua dab laug kuv pom pom ntawd. Yus mus laij no tiam sis phooj ywg nrog yus mus laij, tej kwv yau nrog yus mus laij yus tsis kam lawm, kam ntag, thaum pib nram sawv kev nram no mus mas kam, tiam sis pais yuav txog hav zoov txog hav zoov lawm, pib nkag kiag tom hav zoov lawm yus ho tias, nej mus nej, kuv tsis pais kuv nyob qhov no ib chim tej saib ua cas puas muaj nas tej. Tej zaum cov phooj ywg tias kuv nyob qhov no, lawv tej tug yuav raws koj mus koj tias, kav liam kuv tsis pais, nej kav tsij pais nej no ces qhov no yog ib qho uas hej phum uas lawv ntaus nqi rau yus hais tias koj mus txog koj thaj chaw muaj taub hau tsuaj muaj chaw hau tsuaj lawm koj thiaj li tsis xav pub lawv nrog koj lawm koj thiaj kom lawv mus lawv. Koj yuav nyob qhov chaw ntawd los yog koj yuav mus lwm qhov tsis deb tsis ze ntawm koj lub taub tsuaj ntawd ces koj mam rov qab los haus ntawd no ces qhov no yog ib qho uas sawv daws tsis ntseeg koj Yij Vam, ces kuv xav kom koj Yij koj xav zoo zoo. Yog koj tias ua koj yeej ua tau tiag tiag na, yeej yuav maj mam ua kom laib li ntag, ces koj lub siab ces koj yuav tsum txiav txim siab koj tus kheej tiag tiag, kuv ua ntawd na no ces yus pib hnub no ces thiaj li tshwm tag kis xwb na. Koj txiav hnub no ces tag kis thiaj li txiav tu xwb, ho yog koj tias mam li ua mam li ua xwb no ces maj mam txiav xwb no ces koj yeej tseem haus tas zog tas zog tas zog mus li na, ces koj sim saib puas laib sim saib puas laib no ces sim yoo ib ob hnub o, cas zoo li huam huam thiab nqhis nqhis ne, rov qab haus ib qho me me cawm siav seb, haus ib qho me me thiab haus ib qho me me ces tsis laib li ntawd no Yij Vam na. Lub siab xav ne koj tuaj hais kuv no yog hais kom kuv mus noog Nkais poj los yog tias kom, los yog noog Maiv Wm poj los yog tias kom ua yuav hais li cas rau Maiv Wm no mas. Hais Maiv Wm kom Maiv Wm txhob ib los ib los los Maiv Wm txhob laij kuv tawm xwb. Tab nws twv ntxhias tias kuv hais tuaj hais koj, yog kuv hais tsis tau koj ces kuv yog dev. Tuaj hais kuv los ua kuv hais thiab tiag kuv ces koj tij tias koj pab hais tso, nws txhob ib qho qhov lawm txhob laij kuv, txhob laij peb cov txiv tub. Peb cov txiv tub lub tsis tau ces yog dev. Ib pob peb tsis muaj txiv mas peb raws tso kwv tso tij tsis neej tsa. Ces nws laij kuv ib los ob los laij kuv tawm, ib los ob los sau khaub ncaws kuv tawm, kuv tawm lub tsev mus tej khoom nws lub tsev hab tej khoom nws li lawm. Hais lub twg ces kuv tawm lub ntawd xwb. Ces kuv tsis tau cov lus no, nyob pab hais seb nws ho pov puas tau qhov no, nws pab hais qhov no ntxiv lawm. Ua li ntawd na, kuv mam li muaj sij hawm los kuv mam hais neb tias mas kuv lub siab xav ces kuv tsis xav hais neb li os Yij Vam os. Qhov kuv tsis xav hais neb no mas yav tag los kuv hais neb, ces neb ua tsis yog li ces kuv pheej hais neb ces thaum zoo hais ces kuv hais, thaum hais paub tias hais neb los neb tsis yuav, hais los neb tsis mloog ces npau taws ces cem neb ces thaum cem neb tuaj los neb tseem npau taws rau kuv, neb tseem chim rau kuv, neb tseem tu siab rau kuv, neb tseem ntxub kuv nrog li, neb tseem tsis xav saib kuv, tsis xav xauj kuv, tseem hais tias los hnub mas tseem yuav qhwv ko taw qaib rau kuv. Mas wm yeej hais lo paus lus ntawd rau niam lawv hnov. Ces kuv yeej hais kiag tias o, yog li no ces kuv tsis paub hais neb lawm. Ces neb twb muaj niam muaj txiv yug neb ib yam li niam thiab txiv twb yug neb, ces muaj dab tsi los neb hais rau niam thiab rau txiv xwb. Niam txiv lawv tias o, lawv hais tsis tau neb, lawv tias twb tshuav peb cov ua dab laug saib peb pom li cas no los kawg peb mam muab tswv yim rau niam thiab txiv nkawd tias peb mas peb xav tias ua li no no, tiam sis mas neb yog niam yog txiv neb txiav txim saib neb ua cas, ces peb yeej yuav ib yam li neb ua niam ua txiv hais xwb no ces kawg ua li ntawd xwb Yij Vam. Ces koj lub siab xav ces qhov koj tuaj hais rau kuv zaum no ces yog Maiv Wm hais li ntawd rau koj thiab, hais Maiv Wm ces Maiv Wm ncaws rooj ncaws tog ncaws tsum mab los? Qhov Maiv Wm mas Maiv Wm pub mas, tab sis mas qhov lo lus kuv mas txhob hais qhov kuv muab kuv laij tawm lub tsev hov nws dub lawm. Kom txhob hais qhov no, hais kom txhob laij peb cov txiv tub na, rau qhov tias nws laij no ces kuv tsis muaj siab kho lub tsev lawm. Lub tsev yog ob leeg lub, cov hais tas yog ob leeg lub, kuv nws txhob hais tas lub tsev nws dub lawm. Ua li mas kuv tsis paub hais li cas na. Ces kuv yeej tsis pom qab nyob, qhov tias tsev ntawd twb yog ob leeg lub, nws txawm hais no thiab ces zoo nkaus lub vaj lub tsev kuv tsis xav kho li lawm. Ua li mas kuv hais li no rau koj yawm yij thiab. Qhov yog los koj khaws coj mus hloov koj tus kheej ua koj lub neej, qhov tsis yog lawm los koj muab coj mus tso pov tseg, tham tso pov tseg, txhob muab khaws chawj khaws chim. Es kuv xav li no, yog koj hais li ko ces kuv yeej xav tias yeej xav kom nej cov muam thiab yawm yij nej ua neej sib hlub, nej txhob ua dog ua dig li yav tas los no lawm. Muaj dab tsi peb cov ua niam ua txiv ua dab laug peb pab nej los peb thiaj tias ub neb sib sib hlub ces peb pab neb, neb ua dab tsi los peb pab neb, neb ua tsis yeej los peb pab neb. Ho yog neb niaj hnub niaj hmo sib cav sib ceg sib ntaus li no xwb ces peb cov ua neej ua tsav ua dab laug ces peb muab xav xav ces peb tias hlub hlub nkawd los nkawd tsis sib hlub ces ntshe ceg sib ntaus li ub li no nyuaj nyuaj peb ces kav liam lauj no ces thaum peb yuav hlub neb los yeej hlub yuav tsis npaum li yav tag los uas neb tsis muaj teeb meem li no na. Ces kuv hais rau koj, yeej yog koj tias li ko los tau no los kuv mam li mus nrog Maiv Wm tham, nrog Maiv Wm tham saib Maiv Wm ho hais li cas thiab Maiv Wm ho piav li cas thiab. Yeej sib ceg mas, sib ceg tab sis mas twb lo lus pas tab no yeej phiv, kuv yeej phiv lo lus ib qho tias laig ces mej tsis hu kuv laig hab, mej laig hab ces npau taws. Kuv nyob nyob ces hais mov tau hais zaub no ua cas cia li sawv nres tsuag cov tais rau saud ces cia li muab tshwm tseg ces muab tsum mab ncaws ces muab cov tais diav ntsawm rau huv cov phiab ces cia li pais sawv tsees ces cia li cem kuv ces cem lwj cem liam lauj ces kuv tuag. Kuv lub tsev nws dub lawm, kuv txhob nyob lawm, sau kuv cov nraj tawm mus. Kuv txhob nyob lub tsev lawm, tham tub tham tas lawm. Yog kuv tsam ntaus nws hov ces lub tsev hov ces kuv tawm xwb tsis tas mas hais leej twg. Yog kuv ntaus ces kuv thiaj tawm xwb tsis tas mas hais neej tsa thiab tsis hais kwv tij li kuv thiaj tawm xwb, kuv yuav paub kuv lawm. Ua li rau kuv na ces kuv tom qab uas nws twv ntxhias tias yog ntawd ces koj mej ua nws kuv mej pab hais kom nws txhob laij kuv no. Yog hnub twg yog cas sib ncauj tiag los mas mam laij kuv mas kuv sib tu siab na, tab sis mas tseem ua niam txiv nyob no es nyuam qhuav tsis cas peb nyuam loj no xwb es, hais peb loj no xwb nws cia laij kuv mus nkaus laij dev no xwb yuav ua cas los. Ua li yog koj los yog hais peb koj los koj ib tu siab kawg, nyuam qhuav sib cab peb los xwb nws muab mauj lub tsev ho ua hnub ntawd mauj rau nws lub tsev nws cia li tsis tau mauj na, neb lub tsev ntawd tsis tau mauj rau nws, tsis tau yog leej twg tug, neb ob leeg tug yeej meem kho vaj kho tsev, kho vaj kho tsev kom zoo, muaj nyiaj yeej meem ua kom zoo tshaj qhov qub ntawd tuaj. Qhov kuv xav mas kuv hais no rau koj. Tias yog tias seb kuv xum yuav ntoo los kuv xum ua vaj ua tsev nyob, kuv tus tuaj hais, ces xav los xav los kuv tias koj lam kuv lam nyob lub khaub hlab ntawd ces yog lawv thaj av hab thaj ntoo xwb ces kuv hlais ces kuv noj ces kuv mam li me ntsis me ntsis yuav ub yuav no tuaj los xab vaj xab tsev xwb no xwb ces tau lub no kuv yeej nrhiav ntoo kawg, yeej nrhiav tsis tau ntoo li os. Koj nrhiav ntoo kaw tsev los? Nrhiav ntoo hlais, nrhiav av, nrhiav ntoo hlais. Kuv tham rau koj yij no, kuv tsis paub tham dab tsi thiab tes mas kuv lo lus kawg uas kuv yuav tham rau koj kiag na, ces koj tuav kom zoo zoo thiab koj nco kom zoo zoo tseg. Maiv Wm neb txawm kev sib cav sib ceg muaj li cas los twb tseem tshuav kuv ua dab laug nyob qhov no, ces kuv mam li mus hais Maiv Wm, mus noog Maiv Wm saib hauv paus ntsis lus yog li cas tiag tiag. Dhau qhov ntawd lawm yog tsis muaj qab muaj hau los kuv mam hais rau koj. Ib qhov qhov ntawd, qhov ob tuaj, kuv xav tham rau koj yij me me thiab wb yog kwv tij lawm, tsis hais los zoo li kuj yuav tsis zoo thiab. Yog li ntawd kuv yuav tau hais rau koj ua yam yij me me thiab na, vim rau qhov tias peb yog kwv tij lawm, wb yog kwv tij tiag tiag lauj. Thaum tsis zoo tuaj yeej yog koj, thaum phem tuaj los yeej yog koj, yog koj ces yeej yog kuv. No ces kuv xav hais rau koj Yij me me na, qhov thib ib kuv xav kom koj hloov koj tus kheej me ntsis qhov tias koj tsis txhob nim no kov yeeb kov tshuaj li hais hnub i koj tham rau kwv tij nrad tias koj mam pauv no, txiav kiag txij hnub ntawd los mus li ntag na. Yog koj tsis txiav kaj ntug tag kis mas nthos nkaus lawv koj tes koj rov qab haus yeeb haus tshuaj yam qub ces koj yeej tawm plaws lub tsev ib yam qub xwb, koj tsis muaj cai dab tsi tag nrho li daim ntaub ntawv ntawd na. Ho yog hais tias koj txiav kiag tu nrho mus lawm, qhov ib qhov ntawd, qhov ob tuaj koj txiav tu lawm koj txhob muab lub siab xav tias yuav mus txais nuj txais nqi tsis pub mas wm paub, yuav mus txais ib leeg ntsiag to li ntawd tos mas wm paub teb chaws tuaj sau mov sau nyiaj npaum ub npaum no li no ces ua li kuv hais rau neb hnub i ntawd, hnub koj txais mas wm tsis paub li os. Koj yuav txais ntau npaum cas mas wm tsis paub, koj siv tas ntau npaum cas mas wm tsis paub, koj haus tshuaj tas ntau npaum cas mas wm tsis paub. Tiam sis hnub mas wm yuav paub ces yog hnub kawg nkaus hais tias hnub lawv yuav tuaj tsib koj cov nuj nqis ntawm koj tsev ces hnub ntawd ces mas wm paub xwb xwb li na. Koj tseev ntse txij ntuj tseev ntse txij teb tseev ntse tseev ntse tshaj huab tais los mas wm yuav tsum paub xwb xwb vim rau qhov lawv yuav tuaj nqa nyiaj nqa zaub nqa mov nqa ntawm mas wm ces mas wm yuav tsum paub tias ua cas cov nyiaj ntau npaum no raug ntau npaum no, nuj nqis ntau npaum no tuaj no ces thaum no ces koj yeej khiav hais tias koj mus txais ua dab tsi ces koj yuav rov qab muaj lus ib yam li yav tas los ntawd. Qhov ob qhov kuv hais no na. Qhov peb tuaj, xav kom koj Yij koj tsheej haj, qhov tsheej haj no mas tau nyiaj txhob coj mus yuav yeeb yuav tshuaj li ntawd lawm, txiav kiag txij hnub neb hais ntawd tas los ces muab nyiaj, koj cov kwv tij nyob Meskas coob coob thiab ne, lawv muab nyiaj los txog, txhob muab coj mus siv ua dog dig, txhob coj mus siv yuav yeeb yuav tshuaj haus, txhob dag koj tus poj niam tias koj siv 10 phav rau yam khoom ntawd, tiam sis mas koj muab hais tias yam khoom ntawd mas twb yog 20 phav 30 phav lawm, es koj muab qhov uas tshaj ntawd coj mus npog yuav yeeb yuav ub yuav no haus lawm. No ces qhov no yog qhov uas koj lub siab tsis ncaj rau koj tus poj niam, koj yuav tsum qhia ncaj ncaj tias kuv yuav lub mos npis tsheb los yog yas txhob taw tsheb yog 15 phav, txhob hais tias kuv yuav yog 30 phav, es tseg 15 phav mus yuav kom laib peb lub tshuaj. Yog li no ces koj tus poj niam yuav tsum paub koj lub siab tias koj lub siab zais heev, tseem muaj ib qho koj zais zais siab no ces neb lub neej tsis zoo li na. Qhov kuv hais qhov ntawd qhov ob tuaj, hnub no yav tom ntej laib nyiaj laib txiaj los txog yuav tsum coj los ua tsev, mas wm txawm hais li ntawd los xij, koj twb yog ib tug txiv neej yawg lawm, koj txhob ua li koj ua ko lawm. Poj niam me nyuam cem tej niag lus tsis tseem ceeb dab tsi, lus sib cav sib ceg xwb, yus cia li npau taws tsis xav ua vaj ua tsev, tsis xav los mus nrhiav xyoob nrhiav ntoo los kaw vaj kaw tsev ua vaj ua tsev ntxiv lawm. Yog ua li ko ces koj yeej tsis txim txiaj thiab, koj thiaj ua tsis laib tsev nyob no tuaj rau yus ces yus tsis txim txiaj. Ho ib qho kawg nkaus qhov no, kuv xav kom nej cov yawm yij lub siab dawb zog qhov no thiab, twb tsis hais tias hais koj ua yawm yij xwb, ib yam li Maiv Wm neb ob leeg, ib yam li tos qhov kuv hais li ntawd, neb nqa kuv lub cav li no los ua kuv hais rau txiv hnub ib os, qhov kuv npau npau taws kuv hais nej Maiv Wm npau npau taws yom. Kuv xav tias neb nqa, neb tsis muaj, kuv muaj, kuv yeej yog neb dab laug tiag tiag. Nej thiab peb es yuav lawm leej twg, dab laug thiab yawm yij xwb es kuv tej khoom kuv yuav los es kuv yuav rau leej twg siv? Kuv yuav los rau kuv siv, kuv yuav los rau koj cov dab laug yau siv, yuav los rau neb cov yawm yij siv, peb sawv daws siv. Tiam sis neb nqa mus siv lawm qhov twg puas, neb yuav tsum txhob ua li hnub i neb ua tuaj ntawd lawm, neb yuav tsum nqa kiag qhov khoom puas thiab nqa kiag lub cav ntawd tuaj xa, txawm puas neb luaj tas puas neb xa tuaj los neb yuav tsum xa kiag ntawd tuaj, neb tuaj hais tias, ub, dab laug na puas qhov no lawm, wb coj mus luaj ces qhov no cia li puas li no yog. Es koj ua dab laug koj hais cas wb tsis tau muaj nyiaj li as no ces peb yog kwv tij xwb. Ces kuv kuj tias, ub, yog puas ces kawg khoom siv ces yeej kawg puas, yog puas lawm los peb muab sib pab kho rau neb coj mus siv neb qhov hauj lwm puas ces neb ho pab ntau zog es kuv ho pab tsawg zog peb mus kho kom laib. Qhov no mas yog ib qho kuv xav kom neb lub siab dawb npaum li no. Yog neb coj tau li no ces neb mus qiv teb chaws li khoom puas los neb txawj mus hais teb hais chaw li no ces neb tsis tau plaub. Neb ua rau kuv ntawd ces puas los neb cia li muab luag tej li tom tej hle los nruab kuv li ua dog dig xa tuaj li no ces ib tsam ces xa luag li tuaj rau kuv lawm ne. Tshuav luag li ne, luag lub, neb ho tsis muaj coj mus xa rau luag lawm ces thaum no ces luag npau taws ces luag ua plaub rau neb os, luag yuav hais neb na, zoo ib yam li txiv Xaiv Lwm twb hais kuv ne yom, yawm txiv Xaiv Lwm twb hais kuv tias koj lub cav hnov tias nkawd qiv coj mus puam, nkawd muab ib lub hle los hloov koj lub no, lub zoo cas no tuaj rau kuv ntag na. Ces kuv thiaj hais rau txiv Xaiv Lwm tias, kuv tsis paub tias mas nkawd coj mus hloov ib lub kawg, tiam sis mas lub ntawd tsis haum kuv lub thiab, haum tiam sis mas siv tsis laib, cov niag hniav hauv ntev zog ces siv tsis laib. Ces nkawd tias xoob xoob no, lub niag kav hauv loj heev lawm. Ces txiv Xaiv Lwm tias, ntshe kuv xoom xais lam muab kuv lub hle tuaj rau neb lauj koj lauj. Ces nkawd coj kuv lub mus ces nkawd tias puab lawm puab lawm no ces nkawd yeej tsis tuaj hais kuv ua txiv ib los li ntag. Ntsib nkawd tom tej kev noog nkawd, nkawd tias puab lawm, kho laib mas xab no tuaj xwb ces yeej tsis tuaj khuj kuv ib los hauv tsev tias, txiv Xaiv Lwm na, koj lub cav koj tsis nyob lawm, wb tuaj nqa mus ces tshuav niag me nyuam nyob ces wb tuaj qiv lawm, qiv mus txog ces wb coj mus luaj no puas li no lawm, qhia rau koj txiv qhov khoom puas yog qhov no es puas lawm, es koj ua siab loj siab ntev, hnub puav wb khwv lab nyiaj wb mam ho yuav ib lub tshiab los muab hloov rau mam xa tuaj rau koj yawm txiv na. Hais kom tseeb tseeb li no rau lawv mas lawv thiaj tsis xaiv ua lus rau koj, lawv thiaj tsis ua liab rau neb os. Pom hnub ib yawm txiv Xaiv Lwm twb hais ntawd rau kuv ne, tuaj nug kuv os. Ces kuv thiaj hais tias, qhov kuv hais rau neb es neb xa kuv lub cav neb ua li ntawd tuaj mas kuv tsis yog tias kuv npau taws kuv siab me kuv lam ua rau neb, kuv tsis hlub neb. Kuv xav kom neb paub txog li ntawd es neb txhob ua li ntawd. Peb yog kwv tij neb ua rau kuv mas yeej tsis ua cas, tiam sis mas thov kom neb txhob ua li ntawd, neb hloov neb lub siab, tsam neb ho mus qiv ncaj lwm tus sab nraud neb muab ua li ntawd ces lawv tsis txaus siab rau neb os, lawv yuav ua plaub rau neb os, lawv yuav muab lawv cov khoom ntawd mauj rau neb os. Ces thaum no ces neb yuav poob nyiaj ntau lawm. Ces yus yog neeg txom nyem, yus tsis muaj dab tsi, txawm yus tsis muaj los yus ua yus lub siab dawb paug, qhib yus lub siab dawb paug, yus mus nqa luag ib yam khoom twg tsis puas siv tas xa rov qab rau luag. Puas lawm tsis txhob muab coj mus pab koj qhov ub qhov no coj mus xa rau luag, yuav tsum nqa kiag qhov khoom puas thiab luag qhov khoom ntawd mus rau luag tias puas qhov no lawm. Tsis tau muaj nyiaj es thov nej siab loj siab ntev es hnub puav txais nyiaj los yog khwv lab nyiaj mam li yuav ib lub tshiab coj hloov es mam muab xa rau neb, los yog xa rau nej na. No luag thiaj li ua tau lub siab loj rau yus hos, luag thiaj tsis ua plaub rau yus, luag thiaj tsis muab luag qhov khoom mauj rau yus os Yij Vam. Qhov no mas qhov kuv xav hais kiag kom tag nrho qhov uas ib yam li neb ua yav tas los no yom, kom neb tuav tau es neb paub es neb lub neej tom ntej no neb thiaj yuav ua lub neej zoo thiaj tsis muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus ntxiv na Yij Vam na. Ces kuv tham me me ntawd rau koj.